that are using Google Apps, that are using Google Search. Let me talk some in English and some in Thai. สวัสดีครับผมอดิศักดิ์สุขุลนะครับ so I am the lecturer of the Department of Computer Science, KMITL at ลาดกระบัง and 3 years ago I'm admitted as a consultant of the Thai Parliament, and I really nothing to do with what they talk in the meeting room of the Parliament, so just for you know. So what I do is to help them to set up the digital library, institutional repository, and then make them searchable. They have been collecting the document for more than 10 years, and the document is almost 100 years old. Some of them had been from the start of the Parliament of Thailand. And the document is very complicated in the metadata. There's different type of things, and then it's been more than like 30 different type of the metadata scheme of that document. Some of them is searchable, some of them is the digitized documents, things like that. And then 3 years ago, I started to do research about how to solve the searching problems. And then I found the Google Search appliance. It was the yellow box that you see earlier with the Richard already showed you. And what it do is take the google.com technology, come to the little yellow box, and then it's searching your document in your organization, and it can do self-learning, it can be engage with user, and it can cope with your security policy on the organizations. So at first I was worrying about how can it work with the Thai script, because ภาษาไทยอย่างที่รู้กันครับมันตัวอักษรมันมีทั้งตัวข้างหน้าข้างหลังข้างบนข้างล่าง so in Thai language they have a lot of problems. How can they do word segmentations? How can they accurately understand the word and then make it suggestible? And how can they show the right result on the first page as the Google philosophy? So Johan is helping me a lot that time, and then many of your staff at Google helping me to verify that. And then, so we have implemented the search box for 2 years already, and it's working very well right now. So right now there is public open to people, and well, anyone can search through all of our the law document and legislative documents through the URL called dl.parliament.go.th. But the parliament member, they will see the different results. They can have the unpublished documents too. So, yeah, it seems to work very well. Thank you. Dr. Nirut, do you want to share some of what you have done with the Department Defense Institute? Okay, so I would have spoken in English, but to keep the Thai audience awake, I will speak Thai. ครับก็ผมชื่อนิรุตนะครับเป็นนักวิจัยอยู่ที่สถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศนะครับสังกัดกระทรวงกลาโหมเมื่อประมาณเดือนเมษาหรือพฤษภาที่ผ่านมานี้นะครับที่ทางสถาบันก็ได้มีการจัดซื้อและติดตั้งชุดโปรแกรม Google Earth Enterprise นะครับก็
อาจจะทราบกันดีว่าไอตัว Google Earth Enterprise เนี่ยมันก็จะมีข้อดีต่างกับ Google Earth ธรรมดาก็ตรงที่ว่าหนึ่งก็คือเราสามารถใช้ข้อมูล GIS ของเราเองได้นะครับไม่ว่าจะเป็นภาพถ่ายดาวเทียมภาพถ่ายทางอากาศข้อมูลชั้นความสูงของเทเรนหรือว่าข้อมูลเวกเตอร์เนี่ยเอามารวมกันแล้วก็สร้างเป็นลูกโลกที่เราจะสามารถคัสตอมไมซ์ให้เหมาะกับที่เราจะใช้งานได้นะครับรวมทั้งอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือโดยเฉพาะแอปพลิเคชันทางทหารนะครับก็คือว่าเราจะสามารถรันตัว Google Earth Server เนี่ยใน private network ของเราได้นะครับโดยตัดขาดจากอินเทอร์เน็ตเลยเพราะฉะนั้นก็จะทำให้พวกข้อมูลต่างๆที่เรามีรวมทั้งข้อมูลที่มีชั้นความลับอะไรต่างๆนี้ถูกปกป้องจากอินเทอร์เน็ตนะครับไม่ให้รั่วไหลออกไปข้างนอกได้แล้วก็เป็นการป้องกันระบบจากพวก Cyber Attack ทั้งหลายด้วยนะครับณตอนนี้เราใช้ Google Earth สำหรับโครงการหลักๆอยู่2อย่างนะครับอย่างแรกก็ใช้เพื่อเป็นเหมือนเป็นแผนที่สถานการณ์นะครับอย่างได้คล้ายๆกับที่ได้มีการเดโมไปแล้วก็คือว่าใช้เป็น Troop Tracking ด้วยก็คือให้รู้ว่ากองกำลังใครอยู่ตรงไหนกันบ้างหน่วยไหนอยู่ตรงไหนกันบ้างก็สามารถดูแผนที่แล้วก็จะได้เห็นว่าสถานการณ์โดยรวมเป็นยังไงจะได้ ประเมินสถานการณ์ได้อย่างรวดเร็วนะครับรวมทั้งรู้ตำแหน่งของว่าใครอยู่ตรงไหนโดยในหน่วยแต่ละหน่วยเนี่ยทั้งคนเดินเท้าหรือว่ายานพาหนะต่างๆก็จะมีการส่งพิกัดเข้ามาอัปเดตที่เซิร์ฟเวอร์อยู่เรื่อยๆนะครับทีนี้ในอนาคตเนี่ยเราก็แพลนที่จะทำให้ระบบนี้เป็นการสื่อสารแบบ2ทางนะครับก็คือนอกเหนือจากว่าหน่วยต่างๆส่งพิกัดตัวเองเข้ามายังเซิร์ฟเวอร์แล้วเซิร์ฟเวอร์ก็สามารถจะส่งข้อมูลไปยังหน่วยต่างๆได้ซึ่งหน่วยต่างๆนั้นก็อาจจะใช้ Google Earth App ที่อยู่บนมือถือแท็บเล็ตหรือว่าคอนโซลติดรถต่างๆนี้นะครับก็จะได้รู้ตำแหน่งของตัวเองเมื่อดูหน้าจอแล้วก็ได้รู้ตำแหน่งของหน่วยอื่นๆด้วยว่าใครอยู่กันตรงไหนหรือตัวอย่างเช่นนะครับอย่างเช่นว่าถ้าศูนย์กลางเนี่ยอยากจะส่งพิกัดของเป้าหมายอาจจะเป็นการให้ไปรวมพลหรือให้ไปไหนเนี่ยก็จะสามารถส่งพิกัดให้มันไปขึ้นหน้าจอของทุกคนได้นะครับก็การที่ได้เห็นบนจอว่าตอนนี้เราอยู่ตรงนี้แล้วเราต้องเคลื่อนที่ไปตรงนี้เนี่ยมันก็จะง่ายกว่าการที่เราต้องมารับคำสั่งเป็นเสียงอย่างเดียวผ่านทางวิทยุสื่อสารก็จะช่วยอำนวยประโยชน์ให้มันปฏิบัติงานได้ง่ายขึ้นนะครับตรงนี้ส่วนอีกโครงการหนึ่งที่นำ Google Earth ไปใช้นี่ก็คือตัวระบบจำลองยุทธและการฝึกเสมือนจริงนะครับหรือตัวซิมูเลเตอร์เนี่ยนะครับไอตัวซิมูเลเตอร์เองเนี่ยมันจะเป็น3D Virtual World นะครับเหมือนวิดีโอเกมนะครับ Battlefield Call of Duty อะไรที่เราเล่นกันเนี่ยแล้วแต่ว่ามันจะเป็นสถานการณ์ฝึกของทางทหารนะครับอย่างเช่นว่าอาจจะเป็นเป้านิ่งให้มันเหมือนกับว่าเรากำลังฝึกอยู่ในสนามยิงปืนหรือว่าอาจจะเป็นเราเข้าไปอยู่ในสถานการณ์ที่อาจจะต้องตั้งรับการโจมตีจากฝ่ายตรงข้ามก็มีข้าศึกเข้ามาบุกอะไรอย่างนี้นะครับการอินเทอร์เฟซกับระบบก็จะเป็นใช้ปืนนะครับเล็งยิงไปยังจอที่ใช้โปรเจคเตอร์มาแต่ทีนี้ในส่วนของ Google Earth เนี่ยเราก็เอามาใช้ร่วมกับระบบนี้โดยการใช้ในส่วนของที่เขาเรียกว่าระบบทบทวนการฝึกนะครับหรือว่า after action review ก็คือการฝึกแต่ละครั้งเนี่ยมันก็จะข้อมูลของการเคลื่อนไหวต่างๆ object ต่างๆในฉากเนี่ยก็จะถูกบันทึกไว้ว่า object นี้คืออะไรเช่นอันนี้คือคนอันนี้เป็นรถถังรถหุ้มเกาะอะไรก็ว่าไปนะครับแล้วก็จะถูกบันทึกพิกัดของแต่ละเวลาไว้ด้วยแล้วไอ้ตัวโปรแกรมทบทวนการฝึกก็จะไปอ่านข้อมูลตรงนี้แล้วก็เอาขึ้นมาแสดงผลบน Google Earth นะครับซึ่งมันก็จะเหมือนเรา playback ไอ้สถานการณ์การฝึกที่ผ่านมามันก็จะทำให้เราเห็นว่าไอ้คนที่เข้ามารับการฝึกนี้เป็นยังไงบ้าง มีอะไรที่ต้องปรับปรุงทำอะไรผิดพลาดไปหรือว่าต่อไปจะเป็นยังไงนะครับรวมทั้งเอามาใช้ในการออกแบบฉากฝึกด้วยอย่างเช่นว่าครูฝึกเนี่ย
อยากจะให้สถานการณ์เป็นยังไง เช่นว่าอยากให้ฝ่ายตรงข้ามอยู่ที่ตำแหน่งไหนบ้าง มีหน่วยอะไรบ้าง ก็อาจจะใช้การลากสัญลักษณ์แทนหน่วยต่างๆมาวางบนแผนที่ตามตำแหน่งที่ต้องการ แล้วเมื่อทุกอย่างได้ตามต้องการแล้วก็ส่งข้อมูลนี้เข้าไปยังตัวซิมูเลเตอร์เพื่อให้มันสร้างเป็นฉาก3 มิติขึ้นมานะครับซึ่งตรงนี้ก็อยู่ในช่วงกำลังพัฒนากันอยู่ก็ประมาณนี้ครับด้าน Thank you. Thank you. And last but not least, Nick, can you give a background to share a little bit of JST Group, your regional coverage, and how Google Apps helped you to run the business more efficiently? Okay. My name is Nick Wright. I'm the commercial manager at JST Group. We service the oil and gas industry in Thailand. We have offices in Bangkok, throughout Thailand, Vietnam, Malaysia, and more recently we're setting up in Bangladesh. In recent years, we have experienced quite strong growth, and that has put a strain on the resources that we have to run our IT systems. So while we're trying to grow, we have been looking for ways for our team to work together better. We were previously a very Microsoft-oriented organization. We used Word and Excel, and we used Exchange for email. And at some point, it was suggested to us that we might want to look into Google Apps as a solution for bringing together, making better, effective use of our limited resources. To bring the people that work in our different branch offices together. So, for example, the guys who work in our Vietnam office are very sales-oriented people we have there. They're out meeting customers all the time, and they have a lot of documents. In industrial sales, you will have schematics and plans and purchase orders and contracts. And to start with, all of these things they were being managed by the Vietnam office, but there was very little, if any, visibility of that information in our head office, which acted, which needed to manage what was going on in Vietnam. So we had to look around for a solution which would enable the guys working in those branch offices to be looking at the same information that we were, at the same time, without wasting time, as was mentioned before, with email attachments and spending half the time finding the document and then the other half of the time finding out, is this the latest version or not, which is a big problem that a lot of people mentioned. So once we'd moved over to Google Apps, initially the first thing that people noticed was, oh, the email looks like Gmail now, and this excited the younger people in the office. They knew Gmail. They were very excited to be using something modern, as they saw it in the office, and they were proudly showing it off to their colleagues in other companies. So that was a quick win for us. And once the disruption there had calmed down a little bit, then we started looking into what else can Google Apps do for us. And one of the first things that I thought of was how to bring our branch offices into to our shared filing system. So just recently, I have put together about 20 gigabytes of company information drawn in from across the region, which fits comfortably inside the 30 gigabytes that you get as an enterprise customer. And now I can pick and choose. The office in Vietnam can have access to the Vietnam documents. If there are some junior people that just need to look up certain information, then they just get to view it. If there are people that need to contribute, then they get to edit. And as the owner of that setup, I have control and I can do what I want. I don't need to go and bother the IT guy with requests for, can you add such and such to this folder? He might be out, he might be working on a server applying patches or whatever. At the moment, it's only been a year, and already in 1 year, we have broken down quite a few what I would call information silos that we had around the company.
people are starting to ask, like, what is this new system that we have, and can I use it, and can you do it for me? And I say, well, I can actually show you how to do it yourself in 5 minutes. And the sort of transformation of people's faces is quite an interesting thing to see. So essentially, it's still early days for us, but we are moving towards a more democratic organization through the use of sharing information and so on. So Thank you. So I've prepared a few questions for these guys, but I would love to get questions from the floor. I did see somebody raise a hand over there. Yeah, he's already got a mic. My name is Tam, and I work as business development manager at True. And I'd like to ask your experience, Dr. Adisak, about your experience in migrating some of the documents from existing, for example, Microsoft Office to Google's. I know there are some problems with formatting and things like that, that if you have tons of documents that you have to work on that, how are you gonna, who's doing that, and what's his strategy? ในไทยก็ตอบเป็นภาษาไทยดีกว่านะครับง่ายดีก็คือทีแรกนะครับก่อนที่จะ implement ตัว Google เนี่ยก็อย่างที่เราให้ฟังคือที่สภามีปัญหาว่าเขาเก็บเอกสารรวบรวมมาเป็น10 ปีละแล้วเขาก็พยายามที่จะทำตัว Search Engine ขึ้นมาใช้นะครับพัฒนาเอง in-house บ้างนะครับจ้างบริษัทพัฒนาบ้างใช้โซลูชันของค่ายอื่นๆหลายตัวมากแล้วตลอด10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยแต่ปัญหาสุดท้ายก็คือมันเสิร์ชไม่เจอนะครับแล้วก็ไปถามใครผมก็ลองถามดูคนที่รู้จักเนี่ยไม่มีใครรู้เลยว่าสภาเนี่ยมีระบบ Search Engine ที่เราสามารถจะเสิร์ชพวกกฎหมายพระราชบัญญัติญัตตินิติบัญญัติทั้งหมดตั้งแต่มีสภามาเนี่ยคือแทบจะไม่มีใครรู้เลยว่ามันสามารถเข้าไปเว็บของรัฐสภาแล้วเสิร์ชได้ใช่ไหมครับมีใครรู้บ้างไหมครับไม่น่ามีเนาะผมเองก็ไม่รู้ตอนไม่ทำนะทีนี้ก็ปัญหาคือว่าทำยังไงให้มันเสิร์ชเจอแล้วมันเสิร์ชง่ายนะครับแล้วก็เอกสารมันยุ่งเหยิงนะครับคือถ้าเป็นสำหรับเอกสารที่เป็นภาษาอังกฤษนะครับมันง่ายเพราะว่าอย่างพวก Search Engine ที่ทำอย่าง Google อย่างเงี้ยเขาก็ทำมาสำหรับภาษาอังกฤษเป็นภาษาเป็น native ของเขาอยู่แล้วนะครับคราวนี้เนี่ยพอมาเป็นภาษาอื่นโดยเฉพาะภาษาไทยที่มันเราเรียกกันว่าภาษาไทยเป็นภาษายังไงนะถั่วงอกใช่ไหมมีทั้งตัวข้างหน้าสระข้างหน้าสระข้างหลังข้างบนข้างล่างแถมตัวอักษรก็ติดกันเป็นพืชใช่ไหมครับทั้งประโยคช่วงแรกครับก็เหมือนกับทำ proof of concept นะครับว่าตัวไอ้ search appliance เนี่ยตัว search server เนี่ยมันจะสามารถทำ segmentation ของคำได้ถูกไหมแล้วก็เอามาจัดโครงสร้างของมันในแบบอัลกอริทึมของ Google ได้ไหมแล้วก็แนะนำผู้ใช้ให้คำตอบผลลัพธ์ที่ดีที่สุดเนี่ยมันอยู่ในหน้าแรกได้อย่างที่เขาโม้ไว้หรือเปล่าอย่างนี้ได้อย่างที่เขาคุยไว้หรือเปล่าเนื่องจากผมก็ไม่ได้ทำงานที่ Google นะก็สามารถพูดได้เต็มที่ทีนี้ก็ช่วงแรกก็ต้องทำ proof of concept ประมาณหนึ่งเลยใช้เวลาแป๊บประมาณหนึ่งเลยเหมือนกันเพราะว่าเครื่องมันก็ตัว search server นี่ก็ราคาใช่เล่นเหมือนกันทีแรกก็เห็นว่ามันราคาแพงเหมือนกันนะครับราคาสูงแต่ว่าพอทำแล้วให้มันลอง categorize index แล้วก็เสิร์ชดูแล้วเนี่ยมันทำงานได้ดีนะครับก็ช่วงนั้นก็ติดต่อทางทีม Google Asia Pacific นี่แหละแล้วก็ต้องไปคุยกับที่สำนักงานใหญ่เขาด้วยที่ Mountain View ก็พอทำเสร็จแล้วเนี่ยก็implement ไปแล้วก็พอใช้ไประยะหนึ่งนะครับมันก็รู้สึกว่า stable ดี reliable มากทีเดียวไอ้ตัว Search Engine เนี้ยตอนนี้ใช้มา2 ปีแทบที่จะไม่ต้องที่จะ restart เครื่องหรือเปิดปิดเครื่องปิดเฉพาะตอนที่มีม็อบมาล้อมสภาเท่านั้นเองเพราะตัดไฟหรือตอนที่อะไรอย่างเงี้ยนะครับทีนี้สำหรับเรื่องภาษาไทยเนี่ยครับไอ้ตัวนี้มันมีฟังก์ชันคือมันมี connector เหมือนที่คุณริชาร์ดบอกก่อนเบรกครับคือเขา built in connector สำหรับที่จะใช้ในองค์กรเนี่ยมาเยอะแยะไปหมดเลยเช่น connector สำหรับ SharePoint สำหรับ ECM Documentum FileNet สารพัดค่ายนะครับที่หน่วยงานธุรกิจจะใช้กันรวมทั้งพวกLDAP Authentication Active Directory WebSphere อะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะไปหมดนะครับแต่ว่าพอมาทำสำหรับของรัฐสภาเนี่ย
ซอฟต์แวร์ที่ผมใช้เป็น repository เนี่ยเราใช้ open source ที่พัฒนาโดย MIT ชื่อว่า DSpace ไม่รู้ว่ามีใครใช้อยู่บ้างหรือเปล่าจะใช้ในสถาบันอุดมศึกษาซะเยอะนะครับคราวนี้ DSpace เนี่ยมันก็ไม่มีคอนเนคเตอร์เราก็ต้องสร้างคอนเนคเตอร์ขึ้นมาเองแต่ก็โอเคเพราะว่าตัวเซิร์ฟเวอร์มันสามารถที่จะสร้างแอปพลิเคชันที่ไปปลั๊กกับมันได้อิสระพอสมควรนะครับทีนี้สำหรับคำถามก็คือว่าเอกสารที่เป็นภาษาไทยเนี่ยครับมันจะมีถ้าเป็นเอกสารที่เป็นพวก PDF นะครับถ้าเป็น PDF แบบที่เป็น text extractable นะครับคือมาจากไฟล์ Word หรือแปลงมาอย่างเงี้ยครับมันก็จะดึงตัว Search Engine ก็จะดึงข้อความจากในเอกสารเข้ามาใส่เป็น index ได้ง่ายแต่ว่าสำหรับที่ไม่มีนะครับเราก็มันก็จะมีฟังก์ชัน OCR ประมาณหนึ่งระดับหนึ่ง built in นะครับแต่ว่าที่เหลือเนี่ยเราก็อาจจะใช้ OCR ข้างนอกเข้ามาช่วยสำหรับเอกสารที่เก่ามากๆนะครับแล้วก็นอกจากพวกที่เป็น document เนี่ยก็จะมีพวกไฟล์วิดีโอไฟล์เว็บไฟล์ Office แบบต่างๆนะครับ PowerPoint Word Excel พวกนี้เนี่ยโดยมากเนี่ยมันก็ native ของมันเนี่ยมันจะสามารถที่จะ extract ข้อมูลออกมาได้แต่ถ้าเป็นไฟล์แปลกๆที่เราสร้างเองในองค์กรเนี่ยครับเราก็สามารถที่จะสร้างแอปพลิเคชัน connector แล้วก็ฟีดให้มันได้นะครับอย่างที่รัฐสภาเนี่ยเราก็ใช้ฟังก์ชัน native ของมันซะส่วนใหญ่นะครับแล้วก็บางตัวต้องใช้ connector ที่สร้างขึ้นมาเองบางส่วนก็ไปดึงเอกสารจากใน database ตรงๆเลยจากในตาราง table เลยนะครับบางส่วนก็ไปดึงจากในโฟลเดอร์นะครับก็ประมาณนี้ก็คือยืดหยุ่นพอสมควรนะครับแต่ว่ายังไงถ้าจะให้ผลการใช้งานมันดีที่สุดนะครับก็ต้องสร้างแอปพลิเคชัน on top ของมันเพื่อให้ฟอนต์เอนด์มันเป็นไปอย่างที่เราต้องการนะครับโดยสรุปแล้วก็คือพอใช้ไปแล้วก็คิดว่าโอเคดีกว่าที่เราจะมานั่งทำ develop search engine in house แน่นอนอะไรเงี้ยครับอันคือคำถามของผมเกี่ยวกับ format มากกว่าคือ format ของอย่างเช่นมีรูปภาพเนี่ยพอเปิดออกมาแล้วเนี่ยมันก็จะถูกชิฟไปทางซ้ายถูกชิฟไปทางขวาอะไรทำนองนี้ฮะแล้วถ้ามีไฟล์เป็นหมื่นไฟล์อย่างที่ True มีอย่างเงี้ยนะฮะอย่างถ้าเป็นPowerPoint presentation อย่างเงี้ยเราจะมีปัญหาเยอะถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยจะทำยังไงดีครับ Can I just clarify one thing on the search appliance? Just if you explain how the search appliance would open documents in the. Right. There's two sides to it. The search appliance will link to the original source. It won't actually change the formatting. So if you're opening a Word document, it will open it in Word if you have that installed on your computer. The other side, or the other side of the question would be, and I thought first that you were asking in a Google Apps scenario, if you're moving from a Microsoft Exchange world, like Nick and his company did, how do you manage old legacy Microsoft documents? Was that the question, or was it more? That was the questions. So maybe if Nick, if you can answer from a Google Apps scenario, how do you work with your old Microsoft documents in Google Drive, for example? Okay, well, as I mentioned, I recently uploaded about 2/3 of my quota of the 30 gigabytes to Google Drive. You have the option when you upload to leave the files alone, leave them in their native formats, to use the folder as just a kind of general storage area, just a file share. Or you have the option to actually convert the documents as they're being uploaded. And you don't need to do this one by one. As I said, I uploaded a lot. I took entire folders with 5-6 years worth of data and uploaded the folder all at once with just one drag and drop operation. And it went through sequentially. It converted Word files. It converted spreadsheets. And I would say outside of the more complicated cases, it did a good job converting, especially on spreadsheets. The spreadsheets came across very well. I had some very large spreadsheets. All the tabs came across. Most of the formatting came across. And I had very little to do other than just look through the document.
make sure that it still worked as it used to before, if it had been converted. And the added benefit, once I'd converted it, is that I could now collaborate with my colleagues on it, either on a case-by-case or folder-by-folder basis. Not sure if that answers your question. That answers my question. May I ask in Thai, okay? ครับ ถามเรื่องการตัดคำนิดนึงนะครับของเอกสารรัฐสภาเนี่ยตกลงใช้อัลกอริทึมตัดคำของ Google เขาใช่ไหมครับแล้วเขาต้องไป optimize ไหมฮะให้มัน match กับเอกสารต่างๆที่มาใช้ในรัฐสภาครับหรือว่าใช้อัลกอริทึมเขาแบบ native เลยครับคือครับถ้าตัวที่เฉพาะเรื่องตัดคำนะครับ ครับ เรื่องตัดคำเนี่ยใช้ native ได้เลย ได้เลย คือว่า นะฮะ ครับแต่ว่ามันจะมีเรื่องของ ตัดผิด ถ้าเป็น บ้างไหม พาร์ทของ OCR มีตัดผิดบ้างไหมครับ น้อยนะครับ น้อยนะครับ ก็คราวนี้เนี่ยก็มีนะครับมีที่มันตัดผิดที่มันเข้าใจผิดอย่างคำภาษาไทยอย่างตากลมตักลมอย่างเงี้ย อ๋ออันนั้น ซอฟต์แวร์มันก็จะ อันนั้น ไม่เข้าใจ ซอฟต์แวร์ทำไม่ได้ ครับคราวนี้เนี่ยพอมันตัดบางส่วนมีผิดนะครับคราวนี้พอตัดเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะเอามาเซิร์ฟเป็นผลลัพธ์นะครับมันก็จะมีอีกตัวหนึ่งที่ช่วยเป็นแบบ passive นะครับก็คือว่าพอ user เห็นผลลัพธ์ อ๋อ ที่ตรงกับความต้องการเนี่ยเขาก็ ไม่ผิดนะ ยังไงล่ะมีโอกาสที่จะคลิกอันที่มัน ถูก ตรงใจเขาแล้วผลลัพธ์นั้นมันก็จะถูกเลื่อนขึ้นมามันก็จะปรับปรุงไปเรื่อยๆ อัตโนมัติใช่ไหมครับ ใช่ครับ ก็คือมันเป็นอัลกอริทึมมันเหมือนใน google.com ครับ คราวนี้มันก็จะทำให้ผลลัพธ์ที่มันมีปัญหาเนี่ยมันอยู่ข้างท้าย เสร็จแล้วทางแอดมินก็สามารถเข้ามารีวิวดูได้ว่า อันนี้ตัดผิดหรือเปล่า แล้วก็แก้ไขได้ อีกนิดนึงนะครับระยะเวลาที่ใช้ในการทำใน index เนี่ยของเอกสารสมมุติว่าสัก1 กิกเนี่ยนะฮะนานแค่ไหนครับ อย่างเคสที่เราใช้นะครับ เราใช้เป็นเน็ตเวิร์กภายในก็เครื่อง Search Box อยู่ข้างๆกันเลยกับพวกกลุ่ม Server Farm ที่ใช้อยู่ในห้องเดียวกันนะครับก็ตัวเว็บเซิร์ฟเวอร์กับแอปเซิร์ฟเวอร์เนี่ยมีประมาณสัก10 เครื่องอะไรเงี้ยถ้าสมมุติว่าเรา reset index มันนะครับก็ reset ตอนเย็นตอนค่ำนะครับ ครับ ตื่นมาตอนเช้าก็ build up ใหม่สัก1 ล้าน document เนี่ยก็ build ประ up มาณ ได้ 1 คืน 8 ชั่วโมง ครับแต่จริงๆแล้วปกติก็ประมาณสัก 5-6 ชั่วโมงก็ 6 ชั่วโมงนะครับ ก็ขึ้นแล้วครับ ขึ้น แล้วก็เสิร์ชได้ทันที 1 ล้าน document นะครับประมาณนี้ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ Just to follow up on that, one of the strengths with the Google Search Appliance, I've got a lot of customers asking about how to do the taxonomy. So they sit manually and they tag different documents to different projects or products, etc. But the Google Search Appliance will automatically be able to do this on entity recognition. So that's a very useful feature. Saves years, millions of dollars in projects. We have a question here in the middle, and we have 2 in the back. Hello. Okay. I have one question with the Google app. Okay. Did the Google app have the problem with the Excel connecting with the database file? Database. Okay. And are you doing anything like that, or do you want me to answer? Unfortunately, I didn't have any Excel files that were database connected. So Can't really answer. Since Nick is not doing this, at least not yet in the Not yet. company, I can answer from a Google perspective how we do this. So giving you an example, we're using, I don't know if I'm allowed to say that we're using Oracle Financials. Anyway, we're using a financial system from a larger company owned by Larry Ellison. I can't mention the name. So Google Spreadsheets is using the APIs in the background, connecting to the database or to the BI system in the background. So, and I'm doing the same. I've got a personal Google Google spreadsheet where I get stock quotes. So I use the APIs connecting, so I get the stock price from different stocks. Pretty much everything that you're doing in Excel, you can do using the connectors and app script inside a Google spreadsheet. The problem that you have is that if you've built a big spreadsheet in Excel and you're using macros and everything that is
proprietary to Excel, you would have to rewrite that in a Google spreadsheet. So if you're moving to Google Apps and you're still dependent on those spreadsheets, what you would do is that you would maybe upload the spreadsheet to the Google Drive, and from the Excel spreadsheet, when you open it up, that would connect to your backend systems. And later on, as you get more familiar with Google App Script and how to use that, you would move from using macros to Google App Script in the Google spreadsheets. The strength with using Google is that for anyone that's been building these large financial spreadsheets with multiple spreadsheets integrating or connecting to other systems, knows that these become incredibly slow, and it's very hard to update them if you add another product, etc. So most of my customers, they don't migrate all of those Excel spreadsheets right away, but they do that organically as a second or third step in their migrations. And roughly, to be honest, we don't aim to replace all of your Microsoft Office usage. I think that it's reasonable for you to see that maybe 70–80% of your users can move and use Google Apps fully out, and maybe 20% of your users would be using Microsoft Office products. But for my larger customers, that means changing strategy from being on a Microsoft EA to having maybe OEM license strategy instead. Thank you. I'm Vidasak, IT manager from Spacematic Design Consultant. Our company is interior and architecture design. Okay, I have some small question. For the Google Docs, normally we have we can storage on the data on the Google Doc, right? And when we delete, is you go to the recycle bin, right? And if we delete in the recycle bin again by mistake, can we restore it back? This would most likely be better for an SE. When you delete data from Google Apps, yes, Google does not keep a copy of it. Can we have third-party software? There are third-party softwares. There's also a solution called Google Vault. So Google Vault is a forensic copy of your data. Right now, it only applies to chat and email, but within the near future, it will also cover Google Docs. Other third-party would be products like Spanner, for example. So that would be leveraging the ability to do so. But for my customer in the finance industry and etc., they are always using Google Vault because it gives them a forensic copy that the users can't tamper with, and it allows you to restore email inboxes if they're accidentally deleted. Okay, thank you. So one small question, please. We have any top management team? Normally it's the 25 GB for Gmail, right? And now we expand to 30. Can we get more store for 30? Now it's nearly full. You cannot increase the size of the inbox for more than 16 terabyte. So the 16. largest inbox you can get is 16 terabyte. What the solution if you don't have any service? After 16 terabyte, I think you would like to review what they're doing. Okay, thank you so much. I promise when you hit that limit, we will solve it for you. Okay, thank you so much. Any more questions to our customer representatives here? Firstly, if we go Google, who would do the configurations? And also, if we already implement, how much support you can provide to the company? I think this is an excellent question for Nick to maybe share some how you're working with, because Nick is not working directly with Google. He's got a local partner helping them that help the company to move to Google and who provides support whenever you need it or training. No. Okay, so I'm not directly in the IT department, but I can tell you from the user perspective that as mentioned, we worked with a local Thai company
which came in and met with us ahead of time to look through what we had, which servers we had, what version of which software they were using, how many users, which ones would require what. And they work with us to create a plan, a migration plan, and then we discuss with them a schedule that we would fix. Okay, on this day we will move half the users. On this day we move the other half if the first half went okay. The whole process is a year ago now, and my memory's a bit hazy, but I seem to remember it going very well. We didn't have any problems moving across, and as I said, most people, the first thing they noticed was like, oh, my email looks like Gmail now, and they got all excited. Yeah, it's just, from my perspective, as I said, from outside the IT department, it was a seamless transition, and the support in that case would come from the local Thai partner rather than directly from Google. Although I would imagine if something had gone wrong, then Google might step in with some experts who have experience in fixing particular problems. Thank you very much. So we're starting a migration. We're working together, Google and a local partner, for a large deployment. This is 22,000 users moving to Google Apps here in Bangkok. And when we're doing something like that, we're looking at maybe a 60 to 90 days deployment, where we're working together with the customer to do a deployment workshop, so finding out what exactly needs to be done. We do a deployment planning workshop where a Google deployment specialist is working together with the partner and the customer's IT department to make sure that we cover everything, we know exactly what is going to be done when, and we follow the Google best practices, a 3-stage approach where we start with having the IT department only move to Google Apps. And then we look at maybe having 5 to 10% of the users being the early adopters and the Google guides in the organization. So they'll move in the second wave. Now at this stage, the IT department has done migration 2 times. They know exactly what to do. They've gotten feedback from the early adopters. So then when we roll out to the bigger group, all of the users in the organization, we already know what to expect. We already know the type of questions that are going to come, plus that we have these embedded Google guides throughout the organization. Okay, thank you very much. I have another question though. The enterprise one, so as a company, we own the data, right? So the question is, does Google collect any data for the industry standard and make some kind of analysis or report that benchmark or allow our company to measure ourselves to the industry standard? You know what I mean? Sorry. Let's say if we have 5 private company in this industry, right? I'm one of your client. And do you collect all 5 company as a total data and provide the report? So Google doesn't collect any of the data from your company, but the IT organization will be having access to multiple reports of how your different groups of users, so this can be groups in your Active Directory or it could be functional groups. So you can see how they're using, what type of tools they're using, how much they're using them, and that will help you to then be proactive and deliver trainings to your users. And you'll maybe see that the marketing department is better at using some tools. So you go there and you look at how can we learn from them and maybe get HR to do the same thing. So you'll be able to see who are the best users or how are your users using the tools. And then IT can create different trainings based on that. One last question. My name is Panika from CP Intertrade. My question to Nick, since you have already gone Google, right? Is there anything during the implementation that you wish that your implementer could do it better, or is there any tips that during the implementation that you wish they could do it better? Well, everything, as I said, everything went quite smoothly. One good tip that I heard that they mentioned to us, that they said they typically, for larger rollouts, they would
work with the customer to set up like, I think they called it a war room. Are you allowed to call it a war room? It's just a meeting room or someone's office where during the rollout or the different phases of the rollout, there would be a team of people, just like a kind of in-person help desk, so that anyone that has like a crisis, all of a sudden their email stops working or they can't find any documents, they can take their laptop, physically walk into the war room, and everyone there will just stop whatever they're doing and help that person and just solve the problem, move on, and then be available for the next person that has an issue if that happens. And I was told, it wasn't needed in our case, but I was told that was a very effective thing to ask from your local partner when going through the implementation process. Okay. So I'd like to give an applaud for our 3 customer representatives.